Аьшпаш боттар а, сибаташ лелор а Даджалан а, цуьнан эскаран билгало ю. Иза вай дукха хьалхе дуьйна дийцина ду. ХӀунда аьлча Ӏарб маттара вай матта даьккхича Даджал бохучу дешан маьӀна аьшпаш боттар, аьшпаш, сибаташ хуьлу-кх дуьхьал. ТӀаккха аьшпаш сибаташ ду, сибаташ дуьхьал, моттаргӀанаш лелош дуьхьал. Варкъ диллина олу вай позолотех нохчийн маттахь. Варкъ дилар бохург ду иза, позолота, Даджал бохург. То есть моттаргӀанаш лелош, сибаташ лелош, аьшпаш буьтуш верг. Ткъа цуьнан эскар тӀаьхьахӀоьттина делахь а, дацахь а, хӀора адамца шеца доьзна хир ду иза, аьшпаш буьтуш волу стаг. Аьшпаш боттар шен цӀийца долуш волу стаг, иза Даджал олуш стаг ву. ТӀаккха Даджалан кегийнаш, баккхийнаш билгало йолуш бу, хьалха бевлла коьртаннаш а, тӀаьхьахӀиттинарш а, Даджал эскар волу тӀаьхьахӀиттинчех дела. Ткъа и сибаташ лелор, аьшпаш биттар дуьхьал хӀора дийнахь гуш а, хезаш ду Нохчийчохь а, дуьнен чохь а даже. Вай Нохчийчохь долуш долу хьал дуьнен чохь а девзаш ду. Вай Нохчийчохь коьрте хӀоьттина тахана куьйгалле валийна волу, жуьгташца цӀенаш дуьхьал куьйгалле валийна верг а дуьхьал дуьнен чохь вевзаш ву шен аматашца а, шен аьшпаш боттарца а, шен кеп йитторца а дуьхьал. Ткъа тахана хӀокху къамел Ӏалашо, бахьана хӀун ду? ХӀинца Путин Нохчийчу веача, билгалделира суна, Нохчийчохь Ӏийса цӀарах маьждиг дина аьлла дуьхьал. Ткъа и маьждиг рузба дина хьа а делла, цу чу Путин а валийна, Путина чу бӀаьрг тохийтина, цуьнга болх тӀе а лацийтина, тӀе а йистина, цуьнга мах хадабайтина. Цул тӀаьхьа 23-чу хӀокху августехь Кадыров Ахьмад вина де а дустуш, иштта дуьхьал Ӏалашо хилла гӀуллакх дира КадыровгӀара. КадыровгӀара, царна тӀаьхьахӀиттинчара дуьхьал. Ткъа вай дукха хьалхе дуьйна аьлла ду, маьждиг бохуш долу цӀа Делан цӀа ду. Цхьанний стеган цӀе хила йиш яц, стеган а, маликийн а цӀе хила йиш яц Делан цӀарца. Ша динца яьккхина йолу Мухьаммад цӀе, иза дуьхьал шахӀадат далош далийна ду, амма маьждиг цӀе хила йиш яц цхьанний стеган а, маликийн а дуьхьал. Маьждиг Делан цӀа ду. ТӀо гӀалахь долу урам белахь а, я цхьа район елахь а, цига билгалдаьккхина, цигара маьждиг, Делан маьждиг тӀо. Рузбан цӀа алар. Иштта хила дезаш дара нийсонца хилча. Ткъа иштта хьуна маьждиг аьлла цӀе а ца туьллуш, ДегӀастанахь а дина, Ӏийса цӀарах дина юкъара кхетаман гӀишло аьлла. Махачкалахь. Уже дика хан ю, 15-чу шарахь, 2015-чу шарахь долийна ду, 2015-чу шарахь как раз Ӏийса махка валар нисделира, жуьгташа Россига хаам бина, я чу вола иза, я вен дӀаваккха иза аьлла дуьхьал. Цкъа вен а хьаьвсира, цӀахь волуш дуьхьал. Маха тоьхна. Сайн дарбана, сайн гӀуллакхана ваханчуьнгахь маха тоьхна, вен а хьаьвсира. Юха со цӀера ваьллачул тӀаьхьа а хьаьвсира вен. Цул хьалха а иштта дуьхьал Ӏалашо йолуш некъ лелийна, вийна, хӀун дина дӀаваккха гӀерташ дуьхьал. Ткъа цӀе яккхар тахана дуьхьал дихкина ду. Ӏийсас хӀара бохий, Ӏийсас и дуьйций, Ӏийса иштта вуй, вуьшта вуй аьлла дуьхьал цӀе яккхар дихкина ду. Адамана а, дуьненна а хезаш, хӀунда аьлча иза хьулдина хила дезаш ду. Ткъа Ӏийсас шегара хаам бина, ша Нохчийчохь хилар, дуьнен чохь хилар, Дика хан ю. Юьхьанца Дала самаваккхар аьлла ма-хиллара, буьйсанца со а сайн цхьана гӀуллакхехь волуш, самаваккхар нисдира Дала, ди хьуна. ХӀетахь дуьйна иштта, ди хьуна, айса сайх дерг гал ца вала а, дуккха а баьхкина бийцина ма-хиллара, аш беш берш волчех ца хила а, ди хьуна, ас дуккха а талла а теллира, дерриге а тешалла сайн Дала дала далуш, ди хьуна. Дерриге а сайн тешалла далийначул тӀаьхьа тӀаккха аса хаам беш, 1996-чу шарахь, 1996 годехь, хьалхара ролик язйира, видеоролик, ди хьуна, сан къамел деш. Цул тӀаьхьа со даьлча, 97-чу шарахь, то есть 97 годехь. ТӀаккха кхозлагӀниг 98 годехь, 97-чу шарахь. Ӏийсах лаьцна хаам беш, билгалдоккхуш, тешалла далош. Иштта и роликаш язйира, и роликаш язйинчул тӀаьхьа сан накъостан, Дала гечдойла цунна, яхь йолуш, чӀогӀа доьналла долуш накъост вара Юсуп-Хьаьжа хилларг хьалха. Махка тӀера а волуш, соьца накъосталла лелийна цхьана юкъахь, ди хьуна. Тхойшиъ муфтият олуш, Ханпаши Нурадилова 35 яра и, 135 яра и, ди хьуна, Войков посёлкехь. Цига а кхузза, ди хьуна, аса иштта вахар нисделла, цига вахча а, ди хьуна, Кадыровс шега Москвара бинчу хаамца, ди хьуна, видеозапись йойтуш, къамел дерриге дӀа а яздеш, ди хьуна, суьрташ, дерриге хӀума а гулйина. Дерриге а ас дийцинчунна, сан дахарца а, леларца а долуш долу хьал, ди хьуна, гулдина. Иза ФСБ-сий, РПЦ-сий, Россия, ФСБ-сий, РПЦ олуш йолу православный церковь. Цу хенахь Алексей Редигер бохуш вара РПЦ куьйгалхо, патриарх олуш верг. Цара иза Риме вахийтира, папа римский волчуьнга. Цигахь талла, хӀунда аьлча Турин олуш йолчу меттехь, шахьарехь, гӀалахь, марчо ду Ӏийса юкъа хьарчийна хилла долу, тӀехь сурт долуш. Дала нисдина дитина ду и сурт, ди хьуна, тешаллин, заманан тешаллин. ХӀунда аьлча жуьгташа, сиониша, ди хьуна, Ӏийса дуьнен чохь хилла а вац, иза юкъадаьккхина, иштта кхоллам бу, бакъдоцург ду бохуш, дийцар хир долуш долу, шена хууш хиларх терра. Кхин тешаллаш а, ди хьуна, вийна ваций, хӀун дина бохуш долу, юкъадаьккхина долу, хин долу тешаллаш а, ди хьуна, царна дуьхьал долу тешаллаш а далош, и марчо, ди хьуна, Туринехь, храм Савойя олуш ю, цигахьа тӀехь цхьа кхин Иоанна Креститель елахь, иштта цӀе а ю оцу храм, ди хьуна. Цигахь ду, цуьнца и таллам а бина, и сурташ, сайн сурташ, видеош, ерриге а, ди хьуна, цуьнан тӀехь долу сурт цигахь негатив ю оцу марчон тӀехь. Иштта, ди хьуна, и талламаш бан, тӀаккха и тешалла да, ди хьуна, Ӏийса хила хьакъ долуш ву я вац аьлла, тешалла да, ди хьуна, Кадыров Ахьмад вахийтира Риме. РПЦ-с, хьалхара ФСБ-с, тӀаккха РПЦ-с цара некъ белла, ди хьуна. Цигахь и тешалла шайна карийча, дац, хила йиш яц аьлла, шайна дӀататта кхин бахьана ца хилча, ди хьуна, цара шайн беш болу дуьхьал болх болийра, ди хьуна, къайлаха болх. Тахана Ӏийса ву, я ву бохуш ву аьлла, и дийцича, нахана гӀар дер ду, нах таллабуьйлур бу, баккъал волуш ву, я вац, я моттаргӀанаш ю уьш, ди хьуна, я аш беш болуш ву аьлла, цхьа таллам база Ӏийр бац. Цундела хьулдай, цуьнан цӀе а ца йоккхуш, дуьхьал болх бен къайлаха, Ӏовдал нах тӀе хьалхавоьхкуш, жӀаьлеш санна кӀав, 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 цӀав, цӀав бохуьйтуш, ди хьуна. Дуьхьал болх бен, некъ дӀа ма бахийта цуьнан. Шайн хуьлучу кепара бохам бан а хьовса цунна аьлла, иштта, ди хьуна, омра ду делла. Тахана и молланаша лелош ду, тахана вай мусульманаш бу бохуш, Нохчийчохь болчара, Россехь болчара а, ди хьуна. ТӀаккха тем более папаш бохучара, раввинаш бохучара и болх беш бу, бац аьлча, бакъ а дац. ХӀунда аьлча дукха белхаш, материал, книгаш дӀаса а яхьийтина дуьнен чохь, цхьана кепара дуьхьал дало хӀума шайца ца хиларна, къайлах бохам бан гӀерта. Цунна аса цхьа ролик яхьийтира, со Сири бахана, нохчий бахийтина болу ПутингӀаьрга, ФСБ-с хьовсийна бахийтина болу, вайн Нохчийчуьра боевикаш бу бохуш, ара а бохуш, уьш берш Сири дӀа а хьовсийна, царна тӀаьхьа юха КадыровгӀар бохуьйтуш, иштта цигахь хӀаллакбан Нохчийчоь и мел а яьсса а де хьуна. Иштта и болх бира цара де хьуна. Цунна аса яздина роликана бахьана дина, Израилера омра дира Россия Путине, тӀаккха Путинс юстици, Министерство юстиции, тӀаккха Министерство юстиции болчара а де хьуна, по терроризму, экстремизму йолу комитете Нохчийчохь йолу. Иштта и болх а бина, уголовное дело возбудить дина суна дуьхьал. ТӀаккха де хьуна, иштта сан махках валар нисдира, махках валар. ХӀунда аьлча, но махка чохь хилча, Израилехь болчарах шаьш кхерарна дуьхьало ца еш виччи а кхоьруш бара, ша дуьхьало йичи а де хьуна, шайна хилла долчунах а кхоьруш де хьуна. Иштта и хьал хилира. Юха тешалла дӀаса ца даржадайта, шаьш Риме бахар бахьана ца хаийта, Кадыров Ахьмад хила волуш волу виъ охранник, уьш муфтиятехь соьца къамел дуьйцуш хилира. Цара соьга де хьуна иштта Ахьмадца видеозапись е аьлла, хьо веача де хьуна аьлла, иштта де хьуна. Аса и сайн хьалха роликашкахь а дийцина ду, тептар тӀехь а дийцина ду. Иза виъ накъост а, шайца цига вахана волу, соьх дерг хууш волу, къамел дина волу, и виъ накъост микрорайонехь, третий микрорайонехь, четвёртый микрорайонехь, машен тӀехь БасаевгӀар эккхийтинчу хана де хьуна вийра. Машен тӀехь уьш вийра, цхьаьна а волуш вийра. Иштта лараш хедош, болх беш бу тахана КадыровгӀар, ФСБ-хь берш а, Россия, РПЦ куьйгаллехь берш, муфтиятехь берш а де хьуна, берш а цхьаьна шаьш цхьа тоба хиларх терра, жуьгтийн кӀиллой шаьш хиларх терра, тӀаккха юха даджал тоба шаьш хиларх терра де хьуна, болх беш бу. Цунна суна чӀогӀа цхьана агӀор цецаме тамашийна хийтира, Ӏийса цӀарах маьждиг дича гӀалахь, Селхаш-гӀалахь, Грозныйхь. Иза деш ду аьлла, цунах хьехош хабар суна хезна дацара, и хьадоьллуш Путин вала суна. Путин вена, аша Ӏийса цӀарах маьждиг ду аьлла, дийца даьккхича, тӀаккха суна хаа ца хиира. Юха цул совнаха Путин веанчу хенахь и маьждиг официально хьаделлачу чохь рузба дина а ца хилла. И хьаделлар, рузба дар иза де хьуна, Кадыров Ахьмад винчу денна, 23-чу августехь и винчу денца нисдеш дитина хилла. Путинс приёмка йира белха, а вукхара де хьуна тӀаьхьа уже 23 августехь хьадоьллуш болх бира, рузба а деш де хьуна. Иштта сибаташ ду лелош де хьуна. Иштта хьуна, Дагестанехь аса ма-аллара йина дин юкъара кхетаман гӀишло аьлла меттиг ю, иза цхьана кепара Дела реза воцуш хир долуш хӀума дац. Дин юкъара кхетаман гӀишло аьлла цӀе тиллар де хьуна. Делан цӀе дӀа а теттина, маьждиг аьлла, масжиду де хьуна аьлла цӀе тиллича, тӀаккха Дела реза хуьлу некъ бац иза де хьуна. Ӏийса-пайхамар велахь а, Мухьаммад-пайхамар велахь а, Ильяс-пайхамар велахь а де хьуна, Жабраил-малик делахь а, цхьанний цӀа хила йиш яц маьждигца, хӀунда аьлча и Делан цхьанна цӀа ду, Делан цхьанна юкъарло ю оцу маьждиг чохь хила езаш ерг. Вуьш берш, берш цуьнан лайш бу, ткъа тем более хьал КГБ, ФСБ болх бина болуш болу агентийн цӀераш ю хӀинца дукха хьолахь Нохчийчохь маьждигаш тӀехкина ду. Юьхьанца дуьйна цхьа гӀалгӀа бизнесмен ву бохуш, цхьа накъост дина, со цӀера а валий, 15-гӀа шо тӀе а кхачале ду иза, двухтысячный какой-то цхьа шарахь а ду. Кунта-Хьаьжин цӀарах ду. Иза Ӏийса ву, Кунта-Хьаьжи а ду. Кунта-Хьаьжин цӀарах цхьа маьждиг дина бохуш къамел долийра. ХӀетахь иштта юкъаяьккхира оцу маьждигаш дарца. Цул тӀаьхьа Ташо-Хьаьжин цӀарах а ду, Мухьаммад-пайхамар цӀарах а, Шела ду, иштта кеп йицош, иштта хӀума долийна Нохчийчохь. Цунах шайна сибатана, дозаллина а ди хьуна цӀе я, шайна дика дин нах бу аьлла цӀе я. Иза даджала белгало ю. Ткъа Ӏийса хьахийна, и цуьнан таллам бан Риме ваханчу хенахь Кадыров Ахьмад, Нохчийчохь РПЦ Россехь хилларг Алексей Редигер бохуш ву, Алексей Второй олуш вара иза, Алексей Редигер яра цуьнан цӀе. ТӀаккха Римехь папа римский Карл Войтила бохуш вара, Иоанн Павел Второй. Иза, ди хьуна, и циге баьхкина, и талламаш бинчул тӀаьхьа, и маьждиге долуш долу, храмехь долуш долу савой марчо даго а гӀоьртина, цигахь и кӀелхьара а даьккхина, чохь болчу монахаша, ди хьуна. КӀелхьара а даьккхина, цхьа гӀеххьа гонахьа иштта цӀа тасса лараме кхин хӀума ца хуьлуш цунна. Цул тӀаьхьа Римехь Дала цхьацца бохамаш бира, и белгалонаш суна лам тӀехь волуш ган а гайтира, там со баш дӀогара гайна кхета а ца кхийтира цунах, ну, лам тӀехь со кхин справкаш наводить дан, телевизор, радио хӀума яцара, ди хьуна, цӀа вирзича цхьа хаам хир бу-кх лаьттара аьлла, ди хьуна, иштта со Ӏийра оцу хенахь. ЦӀа вирзича, цул тӀаьхьа хетарехь, папа римскис, ди хьуна, веана Ахьмад дӀавахча, ди хьуна, омра динехь, я жуьгташа, ди хьуна, иза берта а валийна, иза шайн болх бинехь, и даго гӀоьртира. ТӀаккха цигахь, Римехь, ди хьуна, бохамаш бира Дала. Юха турецкий «Серые волки» боху цхьана парти юкъара цхьана жима стага, ди хьуна, герз тохар а хилира папа римскийна. Хьо дуьнен чохь йоккхий историш ю дӀайолхуш, ди хьуна. Хьулйина а ю ерриш шен лар ца йолуьйтуш. Амма мел чӀогӀа хьулъян гӀертарх а, гучудалар иза хӀума дуьсур дац. Бакъо толам тӀехь ю, толамца ю бакъо, бакъо толам бу. Аьшпаша, ди хьуна, бакъо гучуяьлча, бовш бу, эшам хуьлуш бу. Серло гучуяьлча, бода дӀаболу, бода дӀабалар кепарехь, ди хьуна, аьшпаш дӀаболу, бакъо юкъаяьлча, ди хьуна. Иштта хьал ду тахана Ӏийсах лаьцна, ди хьуна, оцу маьждигах лаьцна, ди хьуна, дийца. ХӀинца шаьш шайна бага а богуш, Украинехь толам ца хиларца, йо Нохчийчохь а, Россехь а адам гӀелдаларца тӀаме буьгуш, ди хьуна, хӀаллакбарца, ди хьуна, мела а уже шершна а догӀуш ду Путин гӀера а, Кадыров гӀера а гӀуллакхаш, ди хьуна. Цунна шайн ма-хуьллу хьолан бан гӀерташ, шайн цӀог цӀандан гӀерташ болх бу беш, ди хьуна. Ткъа кхузахь оцу маьждиг хьадоьллуш рузбан дийнахь, 23 августехь йолчу роликца, ди хьуна, Межиев Салахьс боху, иза суна цхьана накъоста шен гӀан даийтира, иштта тидам тилар, тидахьара ахь и гӀан. ТӀаккха и гӀенаш массарна а гуш ду, делахь а КадыровгӀара юкъахь болуш гӀенаш массарна а хӀора дийнахь гуш дац, и шайна уьш юкъахь болуш гӀангарца а, ди хьуна, и шеконехь, сингаттамехь хиларца а, ди хьуна, тидахьара суна хаам бира. ТӀаккха оцу гӀенах дерг чулацам тахана гӀенаш ма гуш, массарна а гуш ду, ца гуш нагахь стаг хир вац. Ӏаьржанашкахь а, бос болуш берш гергашкахь а, ди хьуна. Ткъа оцу накъоста соьга хьадийцарехь, иза зуда ю, цо хьадийцарехь, шега цхьа сверток юкъахьарчийна хӀуманаш йолуш сверток елира, йитта аьлла. ТӀаккха йитташ дӀахьаьжча, Кадыров Рамзана елла и сверток, ди хьуна, йитта аьлла. ТӀаккха юкъахь хьаьжча, ши коч яра боху, божарий. ТӀаккха уьш йитта а йиттина, юха Ковберте веана, ди хьуна, араяьлча, ша дӀаелла, иштта араяьлла, ди хьуна. Цхьа коч ша цунна тӀе а юьйхира, цхьа коч шегахь а йиссира, юха цигахь зударий а бара. Бохуш, иштта гӀан дийцира суна, гӀеххьа чулацам болуш, ди хьуна. Ткъа ас иза тидча, тидарца, Хьулам бан, шаьш лелийна шайн некъа хьулам бар доцца аьлча, ди хьуна, оцу тӀе догӀуш карий суна и гӀан, ди хьуна. Адамашка, шайн тӀаьхьахӀиттинчаьрга а, ди хьуна, и шаьш цӀанбар, хьулам бар шайн гӀуллакхаш, ди хьуна, аьлла. Цунах догӀуш нисдира хӀинца маьждиг хьадоьллуш рузбан дийнахь, маьждиг Мухьаммад Путинс диллина, рузбан дийнахь официально хьадоьллуш, Межидов Салахь дуьйцуш долу къамел. Путин шега Кадыров Ахьмад цхьаьний кепара я ФСБ юкъахь а вацара, КГБ юкъахь а вацара, шеца а вацара, я военныйчаьрца, МВД цхьаьнца а вацара. Единственное, шеца цхьа юкъаметтиг лаьцна хилар ме бахара Путинс, бохуш, къамел дуьйцу вай, иза кхузахь далор ду хазийта. Сийлахь Делан цӀе схьаделларна леррина беркате мажлисехь цхьаьнакхетам ду-кх вай. ХӀара беркате хӀусамаш хьаеллар а, хӀара беркате мажлис а леррина ю Нохчийн Республикан хьалхара президент, Россин турпалхо Кадыров Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, вина 73 шо кхачарна леррина. ГӀалин уьйрамашкахь, хӀокху урамашкахь доьгуш Къуръанан азан ду. Массо а меттехь кхойкхуш ламазан муэззинийн азан ду. Массо а меттехь Дела хьехош, хьехо, бакъо а йолуш, маршо а йолуш, дӀахӀиттина-кх вай. Оьрсийн цхьа киса ду олуш, один в поле не воин олий. И дохий Ахьмад-Хьаьжас, рахьимахуллахӀу таӀала. Муха дохий, ма хала заманера цу дарж тӀеэцна, къомах жоп дала, шен яӀни тӀеэцна, и волавелла ханна. Далла тӀе болх биллина, кӀеззигчу тобанца дӀа а волавелла. И один в поле воин алийтира-кх цо. 21-гӀа шо доладелла вайна юкъера дӀаваьлла. Амма и вайца ву. Массо а заман чохь бусалба нах цунна доӀа деш бу. Ерриг йоккхачу пачхьалкхан президент волуш схьавеанчу хенахь, цо элира цуьнан хьокъехь: «Онда кхетам а болуш, барам баккха хуур доцуш, къонахалла а йолуш, хила ма-веззара кӀант вара иза, цундела дан делира цунна яра хӀума», — элира цо. Ма боккха мах бу и хадош, тахана вай къомо хадош бу цуьнан мах. Дагардан ца хууш маьждигаш хӀиттина вайна, ягаре ца хууш хьуьжарш хӀиттина вайна. Даралла совнаха вайга белхи бе ца боху, орцах довлахьара кибарчигаш я тӀекхехьа а ца боху вайга. Ӏедало шен фондаха, Аймани-Хьаьжа коьртехь йолуш ю, Дала Ӏалашйойла иза, фондан цӀарах Ахьмад-Хьаьжин беркат тахана хӀокху Декъастан даьржина. Декъастан даьржина ца Ӏаш, дуьне ма-дду даьржина-кх. Вай Далла хастам бо, хӀокху неӀмате вай Дала дарна. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна цӀарах долу маьждиг хьадоьллуш, иштта Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, иза дуьнен чу валар пӀераскан де шийтта цхьаьна нисделла. Иза цхьаммо а нисдан гӀеш ца нисделла, дай буйсе шен кенахь долуш волчу Дала шена луъун дера дӀанисдина. Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, Дала шен сиха дегӀах беркат а дина дуьнен чу вайтина. Дала доккха Ӏилма а делла, ша кога ирветтинчу дуьйна схьа Делан дин Ӏамош, Делан динца къахьоьгуш, Делан дин дӀахьоьхуш, Делан дин дӀадаржош, Делан дин дохош болу Делан мостагӀий юкъабевллачу хенахь, цул тӀаьхьа юкъаиркина, Делан дин бахьана долчу гӀазотана царна дуьхьал лаьттина, Делан дуьхьа къа а хьегна, шен сайдех гӀазоте дӀа а делла, Далла дуьхьал вахана. Бусалба нахана а, вайн нахана массарна а хаийта а, юха а цхьа дош ала лаьа вай. ХӀара маьждиг Ӏийса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цуьнан цӀарах ду. ХӀокху йоккхачу пачхьалкхе паччахь, президент Путин иза хӀокху маьждиге веана, бусалба нехан сий деш, вай сий деш. ВаллахӀи, цхьа жимма кийрахь ийман а долуш, коьрта чохь хьекъал долуш волчу стагана ма йоккха сийлалла ю бусалба нахе кхаьчнарг. Тахана оцу тайпана паччахьа, тӀаккха маьждиг чу вар, маьждиг сий дар, Къуръан сий дар, тӀаккха и берриге а белхаш, и мила бахьана долуш бу техьа и болх, хьал хилла бу техьа я бац техьа? ХӀокху Делан цӀа чохьа пачхьалкхан президент Путинс элира вайга, ша хьоьга цхьа хӀума эр ду шуна хаийта, цхьаболчарна моьттуш хир ду и Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, ацаьрца а, хӀокхаьрца а, оцу структурашца а, военныйчаьрца а, иштта цхьа цӀераш а яьхна, ацаьрца шен гергарлонаш а долуша, кхуза кхаьчна хир вара, я цо иштта некъ бинера, ша дӀабоху хьоьга, ша гуш вуй хьуна? ЦӀена къамел ду хьуна, Аллаху. Бакъдолчу къамелан тӀе «Аллаху акбар» аьлла, молла кхайкхар хӀуттур ду аьлла, тӀаккха цо боху, ша гуш вуй хьуна, шеца долу гергарло бен, цхьаъ а я ФСБ, я ГРУ, я военный, цхьана нахаца цхьа а гергарло дацара хьуна цунна, шена цо арабаьккхина болуш болу некъ дош хетаррий, иза къонах хиларрий, цунна шен къам хьалха даккха лааррий, и цунна лаьий шена хаар доцург, шений цунний юкъахь долуш долу гергарло доцург цхьа а хӀума дацара хьуна, элира цо. Иза Дала Ахьмад-Хьаьжа бахьана долуш, Дала гӀазот къобалдойла цунна, тӀаккха цунна некъ лакхарчу тӀегӀан тӀехь хьабахьаш хьавогӀуш волу цунна дика кӀант, цунна дика воӀ, вай паччахь Рамзан-Хьаьжа бахьана долуша, лаьтташ ду-кх вайна тӀехь хӀара лаьтташ долу ниӀматаш, хӀара дина долуш долу дика. Дала шен къинхетамца, диканца бекхам бойла вай мехкадена, вай паччахь Рамзан-Хьаьжина а, вай мехканана Аймани-Хьаьжина а, веза хилла волуш Дала диканца бекхам бойла къамел хьегначарна а, веза хилла волуш Дала вай паччахь, вай къам, вай дерриш а могуш-маьрша леладеш, Дала къобал сагӀа дойла мел динарг. Ткъа кху къамелехь Межидов Салахь цхьа а тахана хьашто яцара аьлла хеташ хьал хир ду, нагахь санна адамашка дӀа юкъадаьккхича дийцар делча а дегӀан. Иза дукха хьалхе дуьйна аса а дийцина ду, тӀаккха кхечара а дийцина ду, Кадыров Ахьмад, Адам кличка а йолуш, КГБ-н болх беш, мотт бетташ, именно къаьсттина оцу маьждиге богӀуш болу нах, зиярте богӀуш болу нах, царна мотт бетташ хилла ву, Адам кличка а йолуш дегӀан. Ткъа шайх дӀакъаьстинчу юкъахь Басаев Шамилс гуча а даьккхира хӀара Риме вахар а дегӀан. Риме а вахана, папа римскийна куьйган обанаш а баьхна веана вай муфти Кадыров Ахьмад аьлла дегӀан. ТӀаккха цул тӀаьхьа Кадыров Ахьмад КГБ сексот вара аьлла дегӀан, кличка Адам йолуш. Иза юкъадаьккхира. ТӀаккха цунна дуьхьал Кадыров Ахьмад ша тешалла дира телевизор чу охьа а хиъна, ша КГБ-н белхало вуй, сексот вуй хуур дацара царна, Яндарбиев Зелимхина, Басаев Шамилна, цаьрца болчарна, нагахь санна шайн кураторш, КГБ-хь, ФСБ-хь болчу шайн кураторш ца аьлча. Значит, уьш ша а бу болх беш аьлла, царна дуьхьал тешалла далира Кадыров Ахьмад дегӀан. Ша шена дуьхьал тешалла далира Кадыров Ахьмад, ша болх беш вара аьлла дегӀан. Амма вукхеран кураторш КГБ, ФСБ ца хилча, царна хуийла дацара ша белхало вуй. Юха цул совнаха Гуьмсехь митингехь а кхайкхийра Кадыров Ахьмад дегӀан, ша КГБ белхало ца хиллехьара, шех муфти хир вацара, деша а вотур вацара ша аьлла дегӀан. Аса кеппара, массо а хӀинца тахана а хьаьжча дегӀан, муфтиятехь берш метте а дегӀан, юха хӀора маьждигашехь бу бохуш болу имамаш, молланаш а дегӀан, шайн званеш а йолуш КГБ тахана ФСБ белхалой бу. ХӀинца кегийнаш цхьаьна. Кадыров Лёля а, Рамзан а дегӀан, Дустун кличка а йолуш, оцу Ахьмадца, шен деца гӀо деш мотт бетташ хилла ву. Цуьнан, Ахьмадан шича Хож-Ахьмад бохуш верг а КГБ-н болх беш, мотт бетташ хилла ву, тахана церан декъашхо а ву иза дегӀан. Хилларш бац КГБ, ФСБ мотт беттачех. Бывших не бывает. Хилларш, цхьана хенахь хилларш бац, уьш массо а хенахь кош чу баххалц бу. Кош чу баххалц, церан бага лелаш мел ю, уьш мотт бетташ бу, болх беш бу уьш. И церан царна, церан тӀаьхье оцу декъа бозош ю КГБ, ФСБ спецслужбаш дегӀан. Шун дай а бара, шун наной а бара мотт бетташ. Аша мотт ца тохахь, шайн болх ца бахь, шу дегӀан гӀардогӀур ду олий, иштта маӀар а тосий, цара чу бозабо. Оцу кепара мотт бетташ хилла а бу КадыровгӀар, тахана болуш болу ерриг КадыровгӀар фамили дегӀан. Ткъа царна тӀаьхьахӀиттинарш а, тахана муфтехь берш а, молланаш бу бохурш, уьш а болх беш бу. Аса цхьана ролик тӀехь а гайтира, шуна карор ю ролик дегӀан. Майор звани йолуш, маьждигехь имам хьехамаш беш дегӀан. Форма а юьйхина. Майор звани а йолуш дегӀан. Иштта шайн официально званеш а йолуш, шайн алапа оьцуш, белхалой бу тахана нохчашна, оьрсашна, массо а халкъашна хьалха бевлла. Духовенство бохуш берш дегӀан. Цунах вай дегӀан тешалла даладо, тахана болуш болу КадыровгӀар, ПутингӀар, тахана куьйгаллехь берш бу дуьнен чохь, массанхьа куьйгаллехь берш дегӀан дукха хьолахь. Аьшпаш буьтуш берш бу, даджал тоба ю, даджалш бу, даджал тоба ю. Ткъа церан билгало ю аьшпаш боттар, сибат лелор, то есть лицемерить дар. Церан билгало ю иза, ди хьуна. Оцу билгалонца бовза беза Даджал, цуьнан эскарх берш а, ди хьуна. Даджал тӀаьхьа юкъадаьккхина ду, бӀаьрг цхьаъ кемсийн бирг санна, цхьа можмел хир буй, важа цхьа кхечу кепара хир буй бохуш, хьажа тӀехь яздина кафир хир дуй. Иза бакъ дац. Вай ДегӀастана баьхкина хиллачу эвлаяашкахула дийцинарг, дитинарг хьажа юккъехь бӀаьрг болуш хир ву аьлла ду Кадыров, то есть Даджал. Ткъа Кадыров лоьра Рамзан жимчохь дуьйна МВД структураш юкъе дӀа а язвина, цигахь болх беш ца лелла, юкъе дӀа а язвина, званеш а луш, полицейский звание йолуш генерал. Кокарда йолуш йолу и фуражка ца туьллуш, армейский образец юкъахь седа а болуш, и фуражка лелош, ди хьуна. Ас массуьйтталгӀа роликаш тӀехь дийца а дийцира. ТӀаккха, ди хьуна, коьртахь цхьа а фуражка а йоцуш, ди хьуна, параде, масала, ара а вуьйлуш лелира Кадыров лоьра. И хьулдан гӀерташ, шен хьажа юкъехь болу бӀаьрг хьулбан гӀерташ. Иза символически олуш бу бӀаьрг, хьажа юкъехь бӀаьрг а Дала кхоьллинчу хӀуманна боцуш бу, тахана кхолла йиш белахь а, ди хьуна, бан йиш елахь а, Дала ца бина иза, ди хьуна. Цхьа мифический Даджал, хӀун иза, цхьа мифический существаш йоцуш, ди хьуна. Адамийн кхо бӀаьрг хуьлуш бац. Ткъа иза кокарда ю, кхо бос болуш, ди хьуна. Тахана кокарде, полицейский кокарде хьаьжча гуш ду, бӀаьрг сурт бу, цицка, ас сайн роликаш тӀехь а даьлла, цицка лаьхьана, ди хьуна, иштта хьалаерзийна а ю иза знак, ди хьуна. БӀаьргаш, ди хьуна, зрачок и шуш, ди хьуна. Оцу кепара куц ду тахана Даджалс дерг, билгало. Цул совнаха ас юха а дийцина а ду, цуьнан хьалха лелош волуш символаш, бутт суртий, седан суртий, тӀаккха восьмигранник, восьмигранник куб ю, куб. Ӏакъаба, Ӏарб маттахь основа, корневая основа Ӏакъаба. Куб. Куб, ди хьуна, Якъуб, Якъуб, Якъуб. Якъуб тӀаьхье хиларх билгало ю тахана цо лелош ерг. Юха восемь число, ди хьуна, хьахам билгало ю. Жуьгтийн цхьацца иштта символаш ю лелош, ди хьуна. Оцу тӀера хьан ду Кадыров гӀар, тахана дуьнен чохь бу массара а, ди хьуна, жуьгтийн коьртахь болчара а, ди хьуна, лелош долу хӀуманаш, ди хьуна. Ткъа билгалзалаза дуьсур дац аьлла дара Ӏийсах долу гӀуллакхаш, ди хьуна, массанхьа а дуьнен чохь массара а, ди хьуна, къобалвина дагца тӀе ца эцахь а, ву аьлла къобал ца деш вуьсур вац дара. Ву аьлла, Ӏийса ву иза аьлла, тешалла тӀе ца оьцуш дуьсур дац, веза а везаш и къобал ца вахь а, ди хьуна. Ткъа Дала Мусагахула, Къуръан тӀехь аьлла ду, шолгӀа Бакъарат бохучу сурица, 97-гӀачу аятца. Мусага йоза делира оха, цунна тӀаьхье Ӏийса, расулаш бахийтира, пайхамарш бахийтира оха. Оха Ӏийсана, Марем кӀанте, къаьсттина билггал хаамаш бира, хаам белира. Рухьул-Къудусица, син билгалонца гуча а даьккхира бохуш дуьйцу, чӀагӀвира. ХӀоразза шайн даган лаамна дезаш дерг дахьаш ца хилча, кураллаш йийр ю теша аша? Цхьаберш аьшпаш гучубеш бина аша, кхиберш байина аша аьлла, аят ду Бакъарат, 97-гӀа. Аса нохчийн мотт сразу кхузахь, нохчийн мотт даьккхина шуна, нагахь санна оьрсийн маттахь дезаш луучунна. Мы дали Мусе Писание, и вслед за ним мы отправили посланников. И мы даровали Исе, сыну Марьям, ясное знамение и подкрепили его Духом Святым. Неужели же каждый раз, как к вам приходит посланник с тем, чего ваши души не желают, вы превозноситесь? Одних вы объявили лжецами, других вы убиваете. Иштта, ди хьуна, некъ тахана дӀахьош бу. Аш бучург вина, доцург дуьйцуш вина, хӀун а дина а, ди хьуна, нах дӀахерба гӀерташ, дӀататта гӀерташ, ди хьуна. Амма деха дӀа ца доьду и гӀуллакх. Далла дуьхьало еш волчо шена де ю дуьхьало ешиг. Шен некъан, шен диканна дуьхьало ю цо ешиг. Ша шена бохаме веллаш, ди хьуна, ша шена хӀаллаквеш ву оцо, ди хьуна. Къематдийнахь жоьжахатехь ши тоба хир ю боху Дала, ди хьуна. Цхьа тоба шега дехарш деш хир ю, хӀокху эланаша Ӏехийна далийна ду оха чу, шозза сов таӀзар де кхарна бохуш, ди хьуна. Ткъа вукхара эр ду, шу Ӏехадала лууш дара, шайн лаамца тӀаьхьахӀиттира шу. Шуьга, ди хьуна, кхетам луш, бакъдерг дуьйцуш, Делан лай ма вара, цуьнга ма ца лал, ма ца доьгӀура аша, цо дуьйцург тӀе ма ца лецира аша аьлла. Тахана шена деза-дезарг тӀеоьцу адамаш, ди хьуна. ХӀунда аьлча дуьненан бахам шайна безарна. Эхарт хан тӀекхаьчча, нагахь санна хилахь, цунах тешна а бац дукхахболу нах, ди хьуна. Хилахь, дика ду, ца хилахь, хьанна хаьа иза, ди хьуна. Делан вуй хууш стаг а вац, гина веана стаг а вац олу шайн даг чохь, ди хьуна. Ткъа дерриге а тӀекхача дезаш ду Дала Къуръанца, Тавратца, Забурца, Инжилца, массо а Делан пайхамаршца, ди хьуна, даийтинчу китабаш тӀехь а дийцина ду и хьал. Йист йоцуш хӀума а дац, хӀара зама къастам хуьлу, цӀанлу хан ю, дуьне цӀанде хан ду. Дуьне цӀандина иблис тоба дӀа а яьккхина, цул тӀаьхьа Дала ша Къуръан тӀехь ма-аллара, совгӀат дина дуьтур ду аьлла ду шен лайшна дуьне. Иштта, ди хьуна, Дауд-пайхамарехула аьлла чӀагӀдина ду иза. Иза массо а хӀума а ду вай вешан китабаш тӀехь далийна, гайтина, хьалха йолчу роликашца а, видеороликашца а, ди хьуна, дийца а дийцина. Тешачунна теша а, дезачунна деза а ду хӀара, аса дуьйцуш долу дош, ди хьуна, къамел. Ца тешачунна, ца дезачунна дӀататта а ду хӀара, аса дуьйцуш долу къамел, ди хьуна. Суна хила цхьа а пайда бац, къобалдина тӀеэцчи а, ца эцчи а, ди хьуна. Далла а бац цхьа а пайда цунах хила. Дала шен дош кхочушдийр ду, дерриг халкъ дӀадаьккхина а, тӀулгех кхин халкъаш кхоьллина а, ди хьуна. Амма хӀораммо шен некъ бу къастош берг, шен кхане ю къастош ерг, ди хьуна. Толаме елахь, эшаме елахь, шен кхане ю цо къастош ерг. ХӀоранна ойла ян корта белла, иза белшаш тӀе биллина бу корта, цӀоган кӀел латийна а бац Дала, ди хьуна. Белшаш тӀехь бу и корта, ди хьуна. Шен кортаца ойла ян еза стаг хӀораммо а, ди хьуна. ХӀара дуьне уже хенан тӀаьхьенга кхаьчна, йийцина йолчу тӀаьхьенга. Дукха пайхамарш хӀокху дуьнен чохь болуш а бу, баьхкина а бу, дерриг дийцина а, дитина а ду. Цхьа а хӀума хӀара хаза дара-кх, хӀара ца хууш дийцира-кх, кхиънехь хӀара хийцам иштта кхечу кепара хир бара-кх аьлла, ди хьуна, Далла дуьхьал къематдийнахь дало бахьана хир доцуш, ди хьуна, бала цхьа а бахьана ца дуьтуш Дала, ди хьуна. Иштта нисдина ду хӀара дуьненан хьал. Ткъа хӀара аш буьтуш хилар, даджал тоба хилар цхьа а шеко яц, шеко йолчунна иза бакъ хилар гур ду. Дела цхьаъ хилар санна бакъ ду шуна иза, ди хьуна. Дала шен лайшна, шена тӀаьхьахӀоьттина, шех тешаш волчунна, нийса новкъа вогӀучунна, оцу сибат лелочарна дуьхьал, харцонна дуьхьал волчунна Дала аьтто бойла. Амма оцу сибат лелош, харцо лелош даджал тобанах волчунна Дала эшам лойла, ди хьуна. Доьжуш белхар ду те, хьо дӀатасий ма дитахь. Керга дуйла бераш баху, шу делхийна дегнаш, бӀаьргаш хестур ду ша ва бахуш. Шена ма шу дукха деза, шен гӀийли ва бериш. Керга дуйла ва бахуш, цхьа бераш цо хестучу дийнахь. Дийнахь хьоьжуш белхар ду те, дӀатасий ма дитахь. Дийнахь хьоьжуш белхар ду те, дӀадолу ахь дехьа хьале. Айла велла лелаш верг хьо хиларна, хьоьса дуьсуш лелаш дерш тхо хиларна. ХӀинца, хӀинца вахар ву и вай хьажи ва бахуш. ХӀинца, хӀинца хьостур ду цо вай хьажис ва бахуш. Хьоьса дуьсу яр бериш кхойкхуш ду хьоьга. Къобалвинчарна гучувала хьала. Сатуьйсучарна гучувала хьала.